tomate este remedio de hierbas que te hice para la tos. ¡Qué feo está! Aún tiene. Te voy a echar Vic en esa tu garganta. Y te vas preparando esas nalgas que te voy a inyectar. No, mamá, ya se me quitó. De seguro se ha de estar aguantando la tos, pero normalmente al reírse se le activa la tos de regreso. Larín, ¿mira este video? ¿Ves que aún tenés tos? Vení para acá.